Bahasa Mandarin sehari-hari, kami belajar bahasa Mandarin setiap hari. Selamat datang di Bahasa Mandarin sehari-hari. Saya adalah teman kalian, Yan Lao Shi. Apakah kalian pernah bertamu ke rumah orang Tiongkok? Ketika bertamu kalian harus berkata apa? Mari kita lihat percakapan hari ini.是你们呀，快请进。我和安然买了些水果来。你们太客气了，谢谢。来，快请坐。小明，佩如和安然来了。你好。你们好，快坐吧。这儿有茶，有咖啡，你们喜欢什么就喝什么吧。你别忙了。 我们自己来。谢谢你，这是我第一次到中国人家里做客，早就听说中国人热情好客，今天我真是感觉到了。安然的汉语说得可真流利呀，学了多长时间了？你过奖了，我在中国学了2年了，我的中文很一般。 发音还不太标准，有些话也不知道该怎么表达，你们可别笑话我。学语言就得敢说，说错了也没关系。Hari ini kita akan belajar tentang suaka. Mendengar suara ketukan pintu, maka teman membuka pintu. Melihat Peiru dan Anran, teman berkata, "快请进." Peiru dan Anran membawa buah. Pertama kali bertamu ke rumah orang, biasanya harus membawa hadiah kecil. Contohnya, buah-buahan, makanan ringan. Ketika teman melihat buah, ia berkata, "你们太客气了，来，快请坐." Suaminya yang bernama Xiaoming berkata, "你们好，快坐吧." Ini semua adalah kalimat yang sering digunakan untuk menyambut tamu. Suaminya teman berkata, "这儿有茶，有咖啡，你们喜欢什么就喝什么吧." Artinya adalah, di sini ada teh dan kopi, tidak perlu sungkan, mau minum apa saja boleh. Ini sering digunakan saat menjamu tamu. "喜欢什么?" Tambah, jiu, tambah, kata kerja, tambah, shenme. Artinya adalah, kalau suka apa silakan lakukan apa. Maksudnya adalah membiarkan orang memiliki kebebasan. Contohnya, 我请你看电影，你喜欢什么就看什么。这是1000块钱，你喜欢什么就买什么。 Suaminya teman berkata, Anran, "的汉语说的可真流利呀." Anran berkata, "你过奖了." Ketika orang lain memuji Anda, kalimat ini digunakan untuk menunjukkan kerendahan hati. Contohnya, A说, "你的汉字真好啊." B回答, "您过奖了." Terakhir, suaminya teman berkata, "说错了." 也没关系. Kata kerja, tambah. Kata sifat, tambah. Le, 也没关系. Atau, kata kerja, de, tambah. Kata sifat, tambah. 也没关系. Menunjukkan menenangkan atau dukungan. Contohnya, 做错了,也没关系. 跑得慢,也没关系. Hari ini kita sedang belajar bagaimana menyambut dan menjamu tamu.
juga kalimat untuk menenangkan dan mendukung seseorang. Kalian harus ingat kalimat-kalimat yang sering digunakan ini ya. Bahasa Mandarin sehari-hari, kami belajar bahasa Mandarin setiap hari. Sampai jumpa, teman-teman.